Республика кунӗ ҫитиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Культура программи ытти чухнехи пекех анлӑ та пуян пуласси паллӑ. Раҫҫейӗн 33 регионӗнчен пултарулӑх ушкӑнӗсем килсе ҫитӗҫ. Уявӑн уйрӑм илемӗ вара ачасен пин сасӑллӑ хорӗ пулӗ. Концерта хатӗрленнӗ самантра эпир те пулса куртӑмӑр. «Солнышко» кану лагерӗнче пушӑ вӑхӑт пӗрре те ҫук. Ир пуҫласа каҫчен кунта ӗҫ вӗресе тӑрать. Тӗрлӗ хусканусем туса ачасем ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетеҫҫӗ, ӑмӑртусемпе пултарулӑх конкурсӗсене хутшӑнса ӑс-хакӑла пуянлатаҫҫӗ. Пӗр сӑмахпа каласан, кунсем усӑллӑ та кӑсӑклӑ иртеҫҫӗ. Пӗчӗкренех юрлама кӑмӑллакан Мария Стефинова «Соловушки» ушкӑна ҫӳрет. Лагерьте вӑл хӑй пекех ҫепӗҫ те илемлӗ сасӑллӑ тантӑшӗсемпе пӗрле. Уҫӑ сывлӑшра канма ҫеҫ мар, репетицисем ирттерме уйрӑмах кӑмӑллӑ тет. Шӑпах кунта ачасен пӗрлештернӗ хорӗнче тӑракансем Республика кунне хатӗрленеҫҫӗ. Тивӗҫӗ вара вӗсен чӑннипех те пысӑк. Халӑх умне тухса пӗр сасӑпа юрличчен самай тар тӑкма тивет. И, конечно, прийти вас лучше хора, лучше хора, лучше хора. Тӑхӑр юрӑ, виҫӗ гимн, икӗ чӗлхепе, чӑвашла тата вырӑсла. Чӑваш Ен ачисен хорӗн репертуарӗ пуян та илӗртӳллӗ. Татьяна Васильева Сӗнтӗрвӑрри хулинчи искусство шкулӗнче ачасене музыка вӑрттӑнлӑхне уҫса парать. Вӑл республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен килнӗ ытти вӗрентекенсемпе танах хорта тӑракан ачасемпе кунсерен репетици ирттерет. Чӑвашли гимн юрларӑмӑр, вӗрентӗмӗр и тата тӑвансемӗр пӗрле чухне ай юрлари юррине. Питӗ хитре юрӑ вӑл пирӗн, питӗ килӗшӳллӗ юрӑ. Вӗсем чӑваш ҫӗршыва юратма, чӑваш чӗлхине хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Илле Тукташпа Герман Лебедев хайланӑ гимнне, ытти кӗвӗ-ҫемӗне те ачасем кӑмӑлтан юрлаҫҫӗ. Вырӑспа ытти халӑх ачисене чӑваш юррине вӗренме йывӑртарах пулин те хорта тӑракансем ӳркенме хӑнӑхман. Яваплӑх пысӑк пулнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ ачасем. Мана кунта питӗ килӗшет. Кунта питӗ лайӑх, лайӑх вожатыйсем. Эпир кунта 12 юрӑ вӗренетпӗр. Эп ҫак юрӑсене питӗ юрататӑп, питӗ, питӗ тӑрӑшатӑп вӗсене вӗренме. Лагерьте канакан хастарсем юрӑсене тӑрӑшса вӗреннине хамӑр куҫпа курса ӗнентӗмӗр. Сӑмах май, пин ачаран чӑмӑртаннӑ хорӑн тӗп репетицийӗ ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче иртет. Вӗсен пултарулӑхне вара Республика кунӗнче ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Хӗрлӗ лапамра 17 сехетре пӑхса савӑнма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Игорь Зверев.